Bezdu jako gmina mają coraz więcej mieszkańców. Po pierwsze, jest bardzo piękna przyroda, są przyjemni ludzie, dobrze zorganizowana jest infrastruktura cała dookoła. Wszystkiego nam dość, szkoła jest, przedszkole, w ogóle pięknie u nas jest. Man labai patinka čia gyventi ir aš pati atvažiavau iš Vilniaus, nes čia ištekėjau, tai man čia visi prisiminimai yra labai gražus, ypač šventės, dar patarnauju bažnyčiai, tai ir visos šventės bažnyčioje ir iš vis geri žmonės, gražus miestelis. Bezdany to po pierwsze bezdany to są dobrzy ludzie, bezdany to jest historia. Dla mnie trudniej, ja nie jestem z Bezdan, ale wiecie, pierwsze co przyszła historia, bardzo bogata i ciekawa, ona u was jest przyroda, przepiękna i wspólnota, bo wiele aktywnej, utalentowanej młodzieży macie i no... Dla młodego pokolenia mieszkańców Bezdan chciałabym życzyć, aby czcili tradycje naszej gminy, tradycje dziadków, ojców. Tak jak dzisiaj śpiewali polskie piosenki, tańczyli tańce, byli honorowymi obywatelami naszej małej gminy. Žmonės, kurie čia gyvena, dirba, su kuriais mes bendraujam, mūsų vaikai, mūsų tėveliai, tikrai mes kūrėm kartu mūsų bendruomenę ir aš džiaugiuosi, kad jau dabar pašventytas mūsų Bezdonių miestelio herbas ir tikrai jisai duos tokį papildomą stimulą kurti mūsų bendrystę ir tikrai tapti mūsų bendruomenę viena iš pirmaujančių, gal ir rajone net, o gal ir didesniais mastais. Tutaj jest czyste powietrze, wszędzie zielone. I tutaj naprawdę zapraszam wszystkich, bo jest dobrze, zielono i zdrowo.